Moin alleguer zesummen a wëllkomm bei engem neien Review an eiser Playmobil Space Rei. Haut mam Set 35 57, e klenge Bagger, wéi een direkt gesäit. Vill gëtt natierlech net ze soe bei deene klenge Gefierer. Wéi ëmmer hu mer hei eise wäissen Astronaut. Eis Geschir, dat üblecht, näischt Extraes. An dann dat Wichtegst, de klenge léiwe Bagger. Wéi ëmmer sinn déi futuristesch Rieder drop, do huet Playmobil näischt geännert. Dat fannen ech och ganz gutt, dat ass, dat bleift an enger Linn. Obwuel ech net denken, dass se wierklech am Gelände eppes daachen, well och net kee grousse Profil drop ass, mee gesäit gutt aus. Nëmmen emol Cockpit, ganz Standard mat engem Sticker, zwee klengen Hiewelen hei an hei Méiglechkeete fir d'Geschier festzemaachen. Natierlech wéi e Bagger kann d'Schëpp beweegen, déi och e bëssen heiansdo e bësse stoe bleift. Dat heien ass och gutt geléist, déi bleift a verschiddene Positiounen zimmlech fest stoen. Dat Ganzt ass ganz robust, dat ass einfach geduecht, dat war Kannerspillsaachen. Hei hu mer nach eng ugedeitet Fiederung, awer nëmme vir. Einfach awer gutt geléist. Hannen näischt, déi si fix. De Jeeps natierlech e bëssen vum Alter hier. Wat bei mengem Modell elo de Fall ass, d'Fuerwen hu schonn e bësse gelidde mat der Zäit. Dat sollt eigentlech méi donkelblo sinn. An zwar wéi mer hei elo geschwënn op der Këscht kënne kucken. An zwar hei, do gesäit een effektiv, d'Fuerwen hu schonns gelidden. Ech muss do eng Kéier d'Modell austauschen. Bei dëser Box ass méi wichteg, et ass alles d'selwecht wéi déi europäesch Boxen, mee dat hei ass eng vun Antex aus Argentinien. Antex hat deemools d'Lizenz fir Playmobil Saachen. Meeschtens war et déi selwecht Fuerwen, selwecht Content, heiansdo hate se mol aner Fuerwen dran. Wéi et bei deem heite Modell ausgesäit, weess ech net, mee ech ka mer ganz gutt virstellen, dass et awer déi selwecht Fuerf bliwwen ass. Fir eise schénge Playmospace Schrëftzuch. Eise Bagger. Ups. Hannen. Muss man d'Kamera e bësse verstellen. Ech weess net, ob een dat elo gutt gesäit mat deem Plastik nach, deen nach ronderëm ass. Gesäit eise Bagger an Aktioun. Wéi ëmmer ganz schéin an Szene gesat. An dann hei op der Säit och nach e puer méi Detailszenen. Awer näischt ganz Spezielles. Et ass leider e bësse schwéier hei ze filmen mat deem Plastik ronderëm, mee ech wëll en awer elo och net ewechhuelen. Ech wëll gär e bëssen an deem Zoustand loosse wéi en deemools verkaf ginn ass. Dat bréngt zwar natierlech och seng Nodeeler mat, well wéi der vläicht gesitt, d'Këscht fänkt un sech ze verbéien, well natierlech dee Plastik och e bësse schafft. Dat ass e bësse schued. Voilà. Ech menge vill gëtt net méi elo ze soen. Et ass awer e klenge Modell. Dir kënnt Iech awer op dat heite Modell freeën, dee groussen, well dat wäert deen nächste Video ginn. Ech soen Iech Merci fir d'Nokucken an soe bis.